פיין, זאגט דער הייליגער נביא, אונז האלט מיר דא פרק מלכים ב', פרק ח', פסוק ז', פיין, אונז דארף מיר יעצט אביסל ארויסזומען, אונז האלט מיר שוין, טו וואס דו דארפסט טון טשי, אונז האלט מיר שוין, איך ווייס נישט, אונז האלט מיר שוין א שטיק צייט אין אינמיטן א קונטרס קען מען עס רופן, א ספר, סוב ספר, פון מעשות מופתים פון אלישע. און מען האט פרובירט צו זעהן איף איט גאוס אין עני ספעסיפיק, יא עס גייט פאר א געוויסע דירעקשאן, פאר א געוויסע מאמענטום, א טראדזשעקטארי. יעצט האבן מיר געענדיגט מיט דעם, און מען גייט צוריק צו די רעגולער פראגרעם, און אין די רעגולער פראגרעם איז אלישע די ממלא מקום פון אליהו הנביא. יעצט אליהו הנביא, אויב מען מישט צוריק צו מלכים א' פרק י ח מסתם, פרק י ח, איז אליהו הנביא איז פרק י ט, איז אליהו הנביא אוועקגעלאפן צו הר הכרמל. און פארוואס איז ער אוועק געלאפן צו הר הכרמל? ווייל, נישט הר הכרמל, איים סארי, צו הר חורב, ווייל ער איז געווארן פעד אפ מיט כלל ישראל, כלל ישראל נאך די גרויסע מעמד אין הר הכרמל ווי זיי האבן אלע געזאגט השם הוא אלקים השם הוא אלקים, איז כלל ישראל ווייטער איז איזבל איז נישט אימפרעסד, און איזבל האט אים געסטראשעט אז זי גייט אים הרג'נען, איז אוועק געלאפן, ער האט אויפגעגעבן, ער האט געזאגט אז די אידן, ער האט געזאגט פאר די אייבערשטער, געקומען און מקטרג געווען אז די אידן דינען עבודה זרה, און פינישט, איך וויל שטארבן. און אונז האמיר דעמאלטס געשמועסט אז ס'זעט אויס אז די אייבערשטער קאנסידט צו אליהו הנביא, און די אייבערשטער זאגט אים, לאמיר צוריק גיין צו מלכים א' י ט ט ו, ויאמר ה' אליו לך שוב לדרכך מדברה דמשק, גיי קיין דמשק, ובאת ומשחת את חזאל למלך על ארם, און זיי מושח חזאל ער זאל זיין א מלך פאר ארם, יא יעצט איז בן הדד מלך, זיי מושח חזאל. ואת יהוא בן נמשי תמשח למלך ישראל. ואת אלישע בן שפט מאבל מחולה תמשח לנביא תחתיך. סאו בעיסיקלי דו זאלסט אויפנעמען דריי מענטשן. א גוי'שע קעניג, א אידישע קעניג, און א נביא. די גוי'שע קעניג רעדט מען פון די אולטימעט שונא פון כלל ישראל אין די תקופה, און דאס איז ארם. יא, ארם האט שוין געהאט דריי, צוויי דריי מלחמות עט דיס פוינט. נישט עט דיס פוינט, גראדע די מלחמות מיט ארם גייען קומען שפעטער, נאך די פרק, אבער בן הדד פירט דריי פיר פינף זעקס זיבן מלחמות אין די נעקסטע צען פופצען פרקים קעגן כלל ישראל, איז גיי נעם אויף דעם שונא, נעם אויף א נייע קעניג דארט, יעצט אין כלל ישראל נעם אויך אויף א נייע קעניג, און נעם אויף א ממלא מקום פאר דיך, וואס איז די פוינט? איז אזוי, והיה, הנמלט מחרב חזאל ימות יהוא, והנמלט מחרב יהוא ימות אלישע. ס'גייט זיין א מעסעקער, דו האסט געזאגט כלל ישראל זינדיגט, דו האסט געזאגט אז כלל ישראל איז נישט ווארדי, כלל ישראל זאל שטארבן, נאו פראבלעם, דו ווייסט וואס? יאללה! מ'גייט מ'גייט מיט דיך. זיי מושח די דריי מענטשן, איז דער גוי'אישער קעניג גייט מעסעקערן כלל ישראל ס'וועט זיין נורא נוראות, ער וועט אויסהרג'נען יעדעם איינעם. יעדער וואס ער הרג'נט נישט וועט די אידישע קעניג הרג'נען, יעדער וואס אידישע קעניג וועט די נביא הרג'נען. יעצט והשארתי בישראל שבעת אלפים כל הברכיים אשר לא כרעו לבעל וכל הפה אשר לא נתק לו. יעצט, אונז האמיר שוין דארט מסביר געווען אז אליהו הנביא, די איינציגסטע זאך וואס ער האט געטון איז, אז ער האט אויפגענומען אלישע, דעטס איט. אבער די אנדערע צוויי האט ער נישט אויפגענומען. איז מורא'דיג אינטערעסאנט, ווייל בעיסיקלי וואס די אייבערשטער האט אים געטון איז, איך קאנסיד, איך בין מודה, דו ווילסט הרג'נען? לאמיר הרג'נען. אלישע, אבער אויב עפעס, רייט? יעצט, בעיסיקלי ווי די אייבערשטער האט געזאגט דו ווילסט הרג'נען איך געב דיך מיין שווערד טו וואס דו ווילסט, דו ווילסט הרג'נען נעם אויף די גוי נעם אויף די איד, יענער הרג'נען יעדער זאל הרג'נען רעכטס און לינקס נאו פראבלעם דו ביסט גערעכט. און דאס מער ווי עניטינג האט אפגעשטעלט אליהו הנביא. ווייל אליהו הנביא האט נישט אויפגענומען חזאל און נישט אויפגענומען יהוא. משמע פון דעם א שטיקל אז אליהו הנביא האט פארשטאנען אז עס איז נישט די ריכטיגע מהלך, און אפשר די ריכטיגע מהלך איז אויפצונעמען אלישע, און אלישע זאל זאל טון אויף זיין אופן, און דאס האט ער טאקע געטון, נישט גלייך, נישט גלייך אויפגענומען אלישע, יא ער איז נאך געווען אקטיוו, מען זעט ער איז נאך אקטיוו. ניין, אלישע, אלישע אין די פסוק זעט אויס ווי נאך איינער וואס גייט ברענגען צרות אויף כלל ישראל. נעם אויף איינער וואס גייט מאכן צרות. דו ווילסט צרות, נעם אויף איינער וואס גייט מאכן צרות. יעצט וואס געשעט איז, אז אלעס גייט פונקט פארקערט. אליהו הנביא עבענדענט זיין גאנצע פלאן, און ער נעמט נישט אויף חזאל, ער נעמט נישט אויף יהוא, וואס יא, איז אז ער זאגט פאר אלישע, ער נעמט אויף אלישע, און אלישע מ'האט שוין געזען איז בכלל נישט די זעלבע מעשה ווי אליהו הנביא, ער איז זייער זייער א אנדערע כיוון, פארקערט, ישועות, רפואות, רפואה פון די וואסער, מער וואסער, זאל זיך גיסען וואסער, זאל זיין, יא, מ'האט געזען די גאנצע צייט, אלישע טיילט ישועות און רפואות. יעצט. אליהו הנביא בעיסיקלי האט איבערגעגעבן פאר אלישע די שליחות וואס די אייבערשטער האט אים געגעבן אויפצונעמען יהוא מיט חזאל. און דאס קען זיין איז געווען נאך א וועג ווי אזוי אליהו הנביא וואס א שטיקל האט געברענגט א געוויסע גזירה אויף כלל ישראל מיט דעם וואס ער האט מקטרג געווען, און כלל ישראל קען זיין זיך טאקע געקומען בפרט בית אחאב, יא אונז ווייסט ביי בית אחאב קומט פעטש, רייט? ס'איז נישט קיין ערליכע מענטשן, זיי האבן געדינט עבודה זרה, זיי האבן אריינגעברענגט עבודה זרה אין כלל ישראל, סאו כלל ישראל האט געדארפט אביסל מ'זאל זיי גוט מחנך זיין, אבער מיט דעם גופא אז ס'איז געקומען דורך אלישע נישט דורך אליהו אליין, איז אלעס געקומען אויף אביסל א לייכטערע אופן. לאמיר זען וואס גייט געשען. איז יעצט, דאס איז פשוט ארויסגעזומט, ווייל אונז זעמיר געווארן איין מעשה נאכן צווייטן, פערצן, פופצן, זעכצן, אכצן מעשות, מופתים פון אלישע, פון תחית המתים, צו פוקד עקרות, מרפא זיין די וואסער, און מרפא זיין די סם אין די עסן, און אלע די מעשות מ'האט געזען, אלישע געבט ישועות און רפואות, פראטעקט כלל ישראל פון די גוים, פראטעקט די מלך, וואטעווער, די אלע זאכן וואס ער האט געטון. ווען האט אליהו געזאגט פאר אלישע אויפצונעמען די צוויי אנדערע קעניגן? נישט דארט. ניין, שטייט נישט אין נביא עניוועי. ניין. דו זעסט נאר ווי ער טוט עס. יא. ויבא אלישע דמשק ובן הדד מלך ארם חולה. סאו אלישע קומט אן קיין דמשק, איז ער ביי אונז, מלכים בית ח ז, ויבא אלישע דמשק ובן הדד מלך ארם חולה. סאו איך מיין בעצם דאס איז די ערשטע פעולה וואס מען זעט אלישע טון אינדערויסן פון די פאר פרקים, ווייל זייט אונז זעמיר געווארן אינטראדוסט צו אלישע איז עס קאנסיסטענט און קאנסטענט מופתים און מעשות וואס זענען אלע וויכטיג פאר א סערטען דירעקשאן צו געבן ווי אזוי אלישע איז געווארן אוועקגעשטעלט אלס א נביא און די געוויסע טשעלענדזשעס וואס ער האט געהאט און די מופתים וואס ער האט געמאכט און די השפעה וואס ער האט געהאט אויף כלל ישראל אויף די נביאים אויף די בני נביאים אויף די מענטשן ארום אויף די גוים אויף נעמן ארום און ארום די קידוש השם. און בעצם די מעשה קען מען זען אלס נאך א המשך פון יענץ אין א געוויסע וועג, אבער דאס טעיקס אן ארעדי א לייף אוו איטס און און א מישן אוו איטס און. ויבא אלישע דמשק ובן הדד מלך ארם חולה, ויגד לו לאמר בא איש אלהים עד הנה. סאו, אלישע קומט אן קיין דמשק, פארשטייט זיך נישט פאר גארנישט, ער קומט אן רענדאמלי אין די טאג וואס בן הדד איז געווארן חרוב קראנק, און מען האט געזאגט פאר די מלך, בא איש אלהים עד הנה, די איש אלהים איז אנגעקומען. ויאמר המלך אל חזאל, האט ער געזאגט פאר זיין חזאל, ווער איז חזאל? מסתם זיין יו נאו א טראסטעד עדווייזער, איינער וואס איז זייער נאנט צו אים, אזוי וואלט איך זיך פארגעשטעלט, איינער וואס די מלך רעדט זיך אדורך מיט, און די מלך זאגט אים, קח בידך מנחה, נעם א מתנה, ולך לקראת איש אלהים, גיי צו די איש אלהים, ודרשת את ה' מאותו לאמר, און זיי דורש דעם אייבערשטן, האחיה מחלי זה. גיי איך געזונט ווערן. יעצט, אונז דארף מען פארשטיין ווי מורא'דיג מחודש'דיג דער פסוק איז. דער פסוק איז מחודש פאר די סעם האלב פון די פאוער פון די פאנטש פון דער פסוק איז אוועקגענומען איז אז איך האב געזאגט השם און איך האב נישט געזאגט די אייבערשטער'ס נאמען ווייל די אייבערשטער'ס נאמען מיין איך נישט די אדנות, יא? כ'מיין די שם השם. אונז, אונזער קאנצעפט, ווי טעיק איט פאר גרענטעד אז א גוי'אישע מלך זאל, עס מאכט נישט קיין סענס, עס האט נישט קיין שום פשט. די מלך ארם זאל שיקן פאר א אידישע גאט, וואס האט ער מיט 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 י' קיי ו' קיי, ווער איז ווער איז דאס בכלל, ווער איז די ענטיטי? ווער איז דער גאט? ווער איז ער? מי השם אשר אשמע בקולו, רייט? סאו יעצט אבוויעסלי ער ווייסט ווער די אייבערשטער איז ווייל זיינע נעיבערס דינען דער גאט, אבער אבער וואס האט עס מיט אים? להבדיל, מלכים א' א' א', איים סארי, מלכים ב' א' א', וואס שטייט דארט? מלכים ב' א', איים סארי, מלכים ב' א' ג', איים סארי, מלכים ב' א' ב', אקעי, די צווייטע פסוק אין מלכים ב', ויפל אחזיה בעד הסבכה, אחזיה די זון פון אחאב איז אראפגעפאלן בעלייתו אשר בשומרון אויף די צווייטע שטאק, ויחל ער קראנק געווארן וישלח מלאכים ויאמר אליהם ער האט געשיקט פאר זיי מלאכים, לכו דרשו בבעל זבוב אלהי עקרון אם אחיה מחלי זה. ווערבעיטים, יא ממש די זעלבע ווערטער, וואס זאגט ער? גיי צו בעל זבוב אלהי עקרון, בעל, סתם, אז מען רעדט שוין פון בעל, מסתם ווען מען האט עס געלערנט האב איך עס אויסגערעדט, בעל איז א טייפ פון גאט, אפגאט. איז א פערסאנע. יעצט, יעדע פענטיאן אין א קולטשור פון עובדי עבודה זרה גייט האבן א בעל, מינינג איך רעד אין אונזער נעיבערהוד יא, מינינג צו מען רעדט פון ארם, אדום, מצרים איז אביסל אנדערש אבער מצרים בעצם אויכעט, מואב, די אלע חברה דא ארום און ארום די כנענים בפרט אלע כנענים, ס'גייט זיין א בעל מיט א אשרה מיט א עשתורת מיט א מיט ענת, ס'גייט זיין זייערע חברה ווייל ס'דא א געוויסע סיסטעם, ס'דא א געוויסע ס'דא א געוויסע סטראקטשער ווי אזוי זייער רוחניות'דיגע וועלט איז אויפגעסעט, און יעדע כח, ס'איז דא פעמינין כוחות און ס'איז דא און ס'איז דא די מעיל שטארקע דאמינענט כוחות, און יעדער איינער האט תפקידים, רייט? סאו ס'איז דא, סאו אין יעדע סיסטעם גייט זיין א בעל, בעל איז די מעין אלפא וואלט איך געזאגט, ער איז די אלפא, ער איז די גאד אוו וואר מיט טאנדער מיט די מיני זאכן, און נאכדעם לאמיר זאגן זיין ווייב הייסט אשרה בדרך כלל, און זי איז די גאדעס, אסאך מאל איז זי די גאדעס פון וואר, אבער זי איז די גאדעס פון פערטיליטי און רעגן און די אלע זאכן וואס קומען מיט דעם, קענסט דיך פארשטעלן דאס. יעצט דאס איז די וועלט פון עבודה זרה, רייט? ווי, פארוואס זאג איך עס? ווייל בעל זבוב אלהי עקרון, סאו דאס איז עקרון האט א בעל זבוב. נאכדעם אונז האמיר געזען אז ס'איז דא א בעל צפון און א בעל פעור און א בעל חדד, אבער איך ווייס נישט צו עס ווערט דערמאנט מיט די נאמען חדד אין תנך. על כל פנים, דא בעלים איבעראל. בעלבעק, יא, ס'איז אויף די נייעס לעצטענס אסאך, בעלבעק. נישט געליינט וועגן בעלבעק? בעלבעק. בעלבעק אין לעבענאן, נישט געליינט וועגן בעלבעק, די ריזיגע ביוטיפול טעמפלס איז דא דארט, אבער דארט מען באמבעדירט דארט, בעלבעק, בעלבעק איז א פלאץ אין לעבענאן וואס האט וואס דארט איז געווען א שטאט פאר א ווארשיפ סענטער פאר בעל. על כל פנים. איך מיין דארט איז קארווד אוט אין די מאונטען א ביוטיפול ביוטיפול טעמפל אויב איך געדענק גוט. אין עני קעיס, ווי קומט ער אן דא? אה! איז יעצט וואס איז די טענה ומלאך השם דארט אנהייב מלכים דיבר אל אליהו התשבי קום עלה לקראת מנחם מלך שומרון ודבר אליהם המבלי אין אלהים בישראל אתם הולכים לדרוש בעל זבוב אלהי עקרון ס'איז עפעס נישט דא קיין גאט ביי כלל ישראל דו גייסט גיין זוכן דארט יענעמ'ס טינופות דו האסט קדוש די אייבערשטער וואס גייסטו וואס זוכט א איד קלעטערן ביים גוי פאר זיינע געטשקעס דאס איז באדערט פאר די אייבערשטער. רייט? יעצט דאס איז די חינוך ביי אחאב אינדערהיים אז מען דינט יעדער עבודה זרה און וואס וואס ס'גייט. יעצט דא איז בעצם פארקערט, דא איז דא אלישע'ס השפעה איז געווען אזוי גרויס און מען האט געזען ס'האט זיך אנגעהויבן מיט נעמן און נאכדעם איז געווען אז אז ס'איז געווען די גאנצע וואס? די סאלדאטן, מען האט געזען אז אלישע'ס השפעה איז ארויסגעגאנגען ממש צו כלל ישראל'ס גרעסטע שונאים צו די עקסטענט אז מען דארף אפילו נישט זאגן וועלכע איש אלהים מען רעדט פון. די איש אלהים, די באקאנטע איש אלהים, ביי די וועי די וואן דעט טאונטס יו אין יור דרימס, האונטס יו אין יור דרימס, די איש אלהים וואס ווען דו מאכסט א עמבוש שיקט ער אינטעלידזשענס, יענע איש אלהים, מען דארף נישט זאגן זיין נאמען, he who shall not be named, איז די איש אלהים ער איז דא אין שטאט, און ממילא איז גייט מען שיקן און מען גייט דורש זיין ביים אייבערשטן, די אייבערשטער פון כלל ישראל, וואס עגעין, דער עובד עבודה זרה דינט א מיליאן אפגעטער, אבער זיין, אזוי ווי נעמן זיין אייגענע טשיף אוו סטעף האט געזאגט, אז יעצט ווייס איך כי יש נביא בישראל, כי אין אלהים כי אם בישראל. מען זעט דא אז אלישע האט א טרעמענדעס טרעמענדעס השפעה אויף כלל ישראל'ס שונאים. על כל פנים, איז דער בן הדד ליגט דאס און ער זאגט פאר חזאל, גיי נעם א גרויסע מתנה און פרעג אים האחיה מחלי זה, וילך חזאל לקראתו ויקח מרחב יהודה וכל טוב דמשק משא ארבעים גמל, פערציג גמלים מתנות, יא דו קענסט דיך פארשטעלן, א גמל איז גרויס, א גמל קען טראגן א געוואלד, פערציג גמלים, און ויבוא ויעמוד לפניו, און ער איז געקומען צו אלישע ויאמר, בנך בן הדד מלך ארם, שלחני אליך לאמר אחיה מחלי זה. יעצט אלישע'ס תשובה איז awesome, ווייל ס'איז מורא'דיג אומקלאר, און איך גלייב אז ס'איז נישט נאר אומקלאר צו אונז, ס'איז געווען אומקלאר צו חזאל אויכעט, און חזאל האט ארויסגענומען דערפון די איינציגע זאך וואס מ'קען ארויסנעמען, און ער זאגט אים אזוי, ויאמר אליו אלישע לך אמור לו, pay attention צו די קרי מיט די כתיב, חי או תחיה, דו גייסט לעבן, והראני ה' כי מות יומת, און די אייבערשטער האט מיך געוויזן אז ער גייט שטארבן. so וואס מיינט דאס? זאג אים ער גייט לעבן, און די אייבערשטער האט מיך געוויזן ער גייט שטארבן. so ס'איז דא איין וועג פון לערנען, וואס איך וויל נישט לערנען אזוי, אבער אזוי לערנט די הייליגע רשי, גיימיר אזוי, גיימיר זאגן די פשט, אבער נאכדעם איז אזוי, רשי פרובירט צו מאכן א עושה שלום דא, איז רשי זאגט אזוי, לך אמור לו איז אזוי, חי או תחיה, דו גייסט לעבן, ווער גייט לעבן? דו חזאל, והראני השם כי מות יומת אז ער בן הדד גייט שטארבן. יא? יעצט skip פאר א second צו פסוק י ד, וילך מאת אלישע ויבא אל אדוניו ויאמר לו מה אמר לך אלישע ויאמר אמר לי חי או יחיה חי או תחיה. so דאס שטימט זייער שיין ווי רשי, right? אמר, נישט אמר. נישט אמר חי או תחיה, אמר לי חי או תחיה. ער האט מיר געזאגט חי או תחיה. וואס איז דער דא? ווייל עס קוקן דא אין די פסוק איז דא א funny קרי מיט א כתיב. נארמאל א קרי מיט א כתיב זענען צוויי אנדערע זאכן. דא איז דא נאך אפאר אזעלכע פלעצער אבער ס'איז נישט אזוי נפוץ. דא איז די קרי מיט די כתיב די זעלבע זאך. לו און לא איז די זעלבע ווארט. נארמאל, וואס איז א נפקא מינה די קרי מיט די כתיב? אונז touch מיר נישט וואס איז אויף די paper, נאר אונז האמיר א מסורה אז דא דארף מען ליינען אנדערש ווי ס'שטייט, right? so נארמאל, לאמיר זאגן ס'שטייט א דוגמא פון א קרי מיט א כתיב, האבן אונז געהאט פריערדיגע פרק, פריערדיגע פרק צוויי דריי פרקים צוריק איז געווען דביונים, דביונים מיינט droppings פון יונים, די כתיב איז חיריונים, חיריונים מיינט די זעלבע זאך, נאר ס'איז א גראבע ווארט. און די קרי וויל איידל מאכן די דאס. so ס'איז דא א מסורה אז מ'ליינט נישט הויעך אזא מין שיינע ווארט, so די מסורה איז אז מ'זאגט א אנדערע ווארט. right? יעצט ס'קען בעצם זיין אז די מסורה פון די קרי איז א עכטע אנדערע מסורה וואס דארף דא שטיין, נאר אונז מעקט מען נישט אויס האבן מיר צוויי מסורות און מ'ליינט איינס און מ'זאגט איינס, דאס קען אויך בעצם זיין, ס'איז כאילו אנדערע גירסא. אבער איך מיין דאס איז generally די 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 מהלך פון רוב קרי'ס מיט כתיב'ס, איז אז ס'שטייט איין ווארט אבער אונז טייטשן עס אפ צו מיינען א געוויסע אנדערע זאך אדער אונז זאגן מיר דווקא א אנדערע ווארט, obviously די most famous קרי מיט כתיב איז די שם השם, יא שטייט א כתיב, דאס איז שם השם און ס'מיינט וואס ס'מיינט, נאר אונז זאגן מיר עס נישט, אונז האבן מיר א קרי, אונז זאגן מיר שם אדנות וואס מיינט completely עפעס אנדערש, right? ס'איז זיכער אז שם השם מיינט נישט אדנות, ס'מיינט נישט דאס, right? ס'מיינט עפעס אנדערש, וואס ס'מיינט ווייס איך נישט ווייל מ'פראנאונסט שוין נישט די ווארט 2000 יאר, so איך האב נישט קיין מושג וואס ס'מיינט, אבער בעצם די שם הוויה האט א טייטש, ס'מיינט עפעס א ווארט. ס'איז א נאמען, אבער נארמאל א נאמען האט א פשט. א נאמען האט א טייטש, א נאמען דארף האבן עפעס א היגיון. especially א ווארט וואס איז אזוי fundamental אז ס'איז די identity כביכול פון עצמיותו ומהותו, די אייבערשטער אליין ליגט לכאורה דארט, די אייבערשטער'ס הנהגה מיט די בריאה, מיט אונז, עפעס ליגט דארט זייער fundamental, right? שם אדנות מיינט סך הכל די boss, יא, דאס איז basically רופן די אייבערשטער די boss. דאס איז נישט זיין נאמען, און ער האט א נאמען, נאר אונז טאר מען נישט זאגן די נאמען ווייל אונז זעמיר נישט ראוי, און אויך גראדע קען זיין ס'איז נישט נוגע, נישט אריין אין דעם, אפשר פרשת שמות ווען מיר רעדן דערפון באריכות, דארט איז די סוגיא. על כל פנים איז דא די קרי מיט די כתיב איז די זעלבע ווארט, ס'איז לא, מיין וואס איז א נפקא מינה, די עולם וואס הערט עס, קיינער ליינט עס נישט אינעווייניג, right? so די עולם וואס לערנט עס, איז די בעל קורא ליינט לא, און וואס הערן זיי? לא, איך מיין וואס איז א נפקא מינה, זיי ליינט לא אזוי אדער לא אזוי. איז א funny זאך, right? מ'האט עס אויך ביים דאווענען. הוא עשנו ולא אנחנו. איז צו קוקן, ולא אנחנו איז ולא איז אלף מיט דאס. איז אסאך מאל אין אזא case דארף מען ליינען ביידע. הוא עשנו ולא אנחנו מיינט, הוא עשנו ולא אנחנו, פשט איז אז אונז האמיר זיך נישט אליין געמאכט, right? ולא אנחנו, הוא עשנו ולא אנחנו, און הוא עשנו ולא אנחנו. מען דארף ליינען די פסוק צוויי מאל, right? הוא עשנו, די אייבערשטער האט אונז געמאכט, און ווער נישט, אנחנו האבן אונז זיך נישט אליין געמאכט, און הוא עשנו ולו אנחנו, אונז באלאנגען פאר די אייבערשטער. איז דא בעצם. ס'שטייט מיט א אלף. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם. ס'איז א קרי מיט א כתיב. ס'איז א קרי מיט א כתיב. דאס מיינט אז ס'איז דא א מסורה, אזוי לאנג ווי ס'שטייט איז דא א מסורה אז מ'זאל עס ליינען מיט א ו'. נישט קיין היינטיגע מסורה. ס'איז whoever האט אונז איבערגעגעבן די טעקסט האט אונז איבערגעגעבן א אינסטראקשען מ'זאל עס ליינען מיט א ו'. וויאזוי דארף מען ליינען די פסוק? איז איך מיין אזוי, ויאמר אליו אלישע לך אמור לו חיה תחיה, זאג אים ער גייט לעבן, אבער והראני השם כי מות יומת. ניין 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 ניין. וואס זאגט ער? וויאזוי? וויאזוי גייט עס נאכאמאל? פארוואס? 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 נאכאמאל, איין מינוט, איין מינוט, פארוואס? דאס איז א, דאס איז א deception בשם השם, דאס טאר מען נישט טון. ניין, די ווארט איז אזוי. אלישע זאגט אים וואס? ער גייט נישט שטארבן פון די קרענק. די קרענק איז נישט וואס גייט אים הרג'נען, אבער ער גייט שטארבן. ווי אזוי גייט ער שטארבן? דאס איז דיין ביזנעס to figure out. יא, ווי זאגט עס, God judge the terrorist, it's our job to set up the meeting. און מער ווייניגער וואס אלישע זאגט אים wink wink, set up the meeting. איך זאג דיך אזוי, זאג אים, ער גייט ער גייט לעבן מחולי זה. אבער איך זע אז ער דארף שטארבן, ער גייט שטארבן, ער גייט שטארבן ווייל ער דארף שטארבן, און פון דא ביז דארט fill in the gaps yourself. אלישע וויל נישט זאגן אים צו הרג'נען. און מענטשן אין די position historically דארפן נישט extra encouragement. אויב די נביא, אויב ער האט א נביא וואס ער trust וואס זאגט אים אז ס'גייט גיין א ריכטיגע וועג, that's all he needs. יעדע second, יעדע second to the king האט זייער א שטארקע motivation דאס צו טון. And that's the story of humanity forever and ever. So וועגן דעם זאגט ער, וועגן דעם זאגט ער אים אזוי. לך אמור לו, און דאס איז די קרי מיט די כתיב דער לא מיט לא. פשט איז אזוי, לא חי זה, ער גייט נישט לעבן. יעצט אזוי, זאג אים, ס'איז מורא'דיג, זאג אים ער זאל הערן די קרי, ער זאל הערן, ער זאל הערן ער גייט לעבן. אבער איך בעינינו לא חי זה, ער גייט נישט לעבן, נאר וואס? איך זע ער גייט שטארבן. איך זע, איך זע די כתיב, יא, איך זע, איך זע ער גייט נישט שטארבן. איך זע ער גייט שטארבן. פשט איז, אלישע זאגט זיין destiny איז צו שטארבן. אבער ער גייט נישט שטארבן א נאטירליכע טויט. מורא'דיגע זאך, יא, איך זאג דיך, דו כאפסט נישט ווי ווי ווייניג, ער האט אפילו נישט געדארפט wink ן, ער האט געכאפט, אלץ איז אלץ איז דארט, איז לאמיר זען ווייטער. ויעמד את פניו, אבער אלישע איז נישט געווען אין די mood, און נישט געווען אין די גאנצע גוטע mood, אלישע האט זיך פרובירט איינצוהאלטן, וישם עד בוש, און ער האט, he was fighting back tears, ביז ער האט שוין נישט געקענט, ויבך אליהם. און אלישע האט אויסגעפלאצט אין א געוויין. ויאמר חזאל, מדוע אדוני בוכה? ויאמר כי ידעתי את אשר תעשה לבני ישראל. רעה. איך ווייס וואס דו גייסט דא טון צו די אידן. מבצריהם תשלח באש. גייסט חרוב מאכן זייער fortresses. בחוריהם בחרב תהרוג, דו גייסט הרג'נען זייערע בחורים. ועולליהם און זייערע קינדער תרטש, וועסטו צושמעטערן. והרותיהם און זייער expectant פרויען תבקע וועסטו צושפאלטן. איז דא, אלישע האט שוין, אלישע assume ט שוין אז חזאל האט געכאפט די רמז. וואס ער האט געהאט פריער געזאגט, ויאמר חזאל, כי מה עבדך הכלב כי יעשה הדבר הגדול הזה, מען רעדט דא פון זייער גרויסע זאכן, meaning גרויס מיינט לאו דווקא חשוב, אבער מען רעדט פון historic זאכן, איך גיי, ווער בין איך, איך בין א קליינע קליין כלב הזה, ויאמר אלישע הראני השם אותך מלך על ארם. יא. כ'מיין נישט ס'איז פשוט ער האט געכאפט אבער אבער אויך איז עס אביסל uncomfortable יא וואס ווי איך איך טו נישט אזעלכע זאכן ווי איך האב בכלל נישט די ability צו טון אזעלכע זאכן. ניין ניין, דו גייסט זיין מלך און דו גייסט טון terrible terrible זאכן צו מיינע people, און איך זע עס, און וועגן דעם וויין איך. וילך מת אלישע ויבא אל אדוניו ויאמר לו מה אמר לך אלישע ויאמר אמר לי כה תחיה, גיי שלאפן געזונטערהייט, דו גייסט געזונט ווערן. so דאס גלייך נעמט אראפ די קעניג'ס tension, קעניג איז רואיג, די קעניג איז happy, און ויהי ממחרת ויקח המגבר, המחבר, גענומען די קישן, ויטבול במים, האט עס איינגעטונקען אין וואסער, ויפרוס על פניו, האט עס אויסגעשפרייט אויף זיין פנים, וימת און איז געשטארבן, וימלך חזאל תחתיו. איז די מפרשים זאגן אלע אז די מלך האט overheated, ער געהאט פיבער, און חזאל האט געוואלט אראפנעמען זיין פיבער, האט ער געלייגט א קאלטע נאסע ליילעך אז זאל אים אפגעבן. יא, ס'איז מיך פשוט קלאר ווי די טאג. אבער וואס איז דא געשען איז, אז דער קעניג האט געבעטן פאר עפעס, און ער איז אריינגעגאנגען, צוגעמאכט די curtain, קיינער זאל נישט זען, צוגעמאכט די טיר, און קיינער suspect גארנישט, ער איז אריינגעגאנגען, האט עס ארויפגעלייגט א נאסע זאך, ער האט אים suffocated. עס איז ס'איז פשוט פאר מיך, עס איז, כ'האב געזוכט, כ'האב געטראפן אז ס'איז דא איינער וואס זאגט אזוי, דזשאסיפוס, ווען ער ער זאגט די מעשה פון תנך, אין antiquities, אין Jewish antiquities, איז ער גייט אדורך דאס, און ער האט אסאך מדרשים און אסאך דאס, בדרך כלל זיינע פשטים ווען ער זאגט עס פון מדרשים. כמעט די גאנצע תנך, יא. Jewish antiquities, האט קדמוניות היהודים הייסט עס אין. סאך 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 גרעסער. דאס וואס מען ליינט תשעה באב איז ספר יוסיפון. ספר יוסיפון איז א abridged version וואס איינער וואס האט געקענט Greek, דזשאסיפוס האט עס געשריבן אין Greek 2000 יאר צוריק, און איינער האט איינער וואס האט געקענט Greek בערך 1000 יאר צוריק האט איבערגעטייטשט דזשאסיפוס אויף לשון קודש, און ער האט געטון א קלוגע זאך, דזשאסיפוס איז אזוי מין boring דו קענסט דיך נישט פארשטעלן, און ער האט ארויסגענומען אלע highlights און ער האט ארויסגעגעבן די וואס אונז קענען, און דאס האט רשי געהאט, און דאס האבן אלע ראשונים געהאט, יעדער איינער וואס האט געקענט יוסיפון, יוסף בן גוריון, whatever, קען עס פון אים. יא, עס איז געפערליך boring. יוסיפון איז א boring זאך צו ליינען. עס איז א history. History איז זייער boring צו ליינען. די highlights איז אינטערעסאנט. אבער סתם ער איז געקומען ער איז געגאנגען ער האט זיך צוקריגט און whatever, עס איז זייער זייער boring. על כל פנים איז די complete works of Josephus איז היינט דא. און דארט איז דא גאנץ קאמען און דארט קענסטו אויך. על כל פנים ער לערנט אזוי פשט, איז ברוך השם כ'האב לעצטנס געטראפן איינער וואס זאגט אזוי. פיין. איך הער נישט. די צייטן פון וואס? ניין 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 ניין, ער האט געלעבט ביי די חורבן בית שני, דאס איז נאך 700 יאר פון יעצט, אבער אבער ער האט, דארפסט פארשטיין, איז זייער לאנג צוריק, meaning ער האט, ער האט געלערנט אין חדר, יא, ער האט געלערנט תנך אין חדר, זיין רבי האט געזאגט פשטים וואס גייט ערשט ווערן recorded אין מדרש פיר פינף הונדערט יאר נאך ער איז געשטארבן, right, דו טרעפסט אסאך מאל פשטים אין מדרש צענדליגע, נישט אפשר מסתם הונדערטער מאל, ווי דו טרעפסט יוסיפון'ס פשטים טרעפסטו אין מדרש. וואס מיינט דאס? יעצט ער האט עס געשריבן אפאר הונדערט יאר פארדעם, דארפסט פארשטיין, תורה שבעל פה איז נישט אראפגעשריבן געווארן ביז סוף תקופת חזל, ביז דעמאלטס איז אלעס געווען בעל פה. איז אבער זעסט אז ער האט שוין געשריבן all the way back then, so ער האט access צו פשטים וואס זענען definitely תורה שבעל פה, און יעצט אוודאי ער האט נישט קיין דין, ער האט נישט די אויטאריטעט און די רעספעקט און די whatever פון חזל, אבער ער איז א important source, זייער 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 א valuable source. ניין ראשונים ראשונים האבן נישט געהאט, יא רשי איז זייער שטארק סומך אויף די זאכן וואס ער ברענגט פון אים, אבער again זיי האבן נישט געהאט זיין complete works. פיין, לאמיר לאמיר גיין לאמיר ענדיגן די מעשה. אה, בעצם די part האבן מיר דא געענדיגט. Okay, דעם איז מ'דארף זיך אפשטעלן. על כל פנים, וואס איז פארוואס ער זאל נישט בעטן אז ער זאל נישט וואס טון? אלישע האט געזען אז דאס איז זיין destiny, נישט נאר דעם, אשר ימות חזאל, אשר יר, דאס איז בעצם די תכלית פון חזאל, אז ער גייט ברענגען צרות אויף כלל ישראל. יעצט למעשה למעשה, מען זעט נישט די גרויסע צרות וואס ער ברענגט אין נביא, ס'איז נישט משמע אז ער איז געווען ממש אזוי, און קען זיין גופא דאס האט, דאס איז עס, meaning, ס'קען, בעצם ווערט א קשיא, מען קוקט אין די פסוקים, ס'איז נישט משמע אז ער האט אזוי ווייטער דאס. ס'קען זיין דאס איז די בחירה, דאס די conversation טוט דאס אויף. און again, דאס קען אויך זיין די סיבה וואס אליהו הנביא האט געוואלט אלישע זאל עס טון און נישט ער אליין, איז ווייל ס'קומט אדורך אלישע קומט עס דורך מיט אנדערע לבושים, מיט אנדערע כלים, מיט אנדערע זאכן, עקזעקטלי. און ממילא די עצם בכיה דא קען זיין האט אים אביסל ווייעך געמאכט פאר חזאל, און פיין. וימלך חזאל תחתיו, און מיר זעהן מארגן. ניין! נישט געווען קיין זון. ער איז געווען א דזשענעראל מסתם. פיין.